Problem bam ziegene, zat kua, chi ncham ziegene, aigum ge sap kai ra hangge, hereu de lei. Zie kau du chi lu, ro kau du chi lu, zaine helia kau du chi lu, pui kau du chi lu, leina no problem. Kane anui ze, mi ki ki, cham di ziegene, mi kua kua cham di ziegene, anui ze, saram pa ki, London ge kandui gum ta di de lei. Zeliangrongme karua dane ge, anui pau hulang chai lei, anui pau hulang ne ngiam ngiam lei. Nang ya, America gene kandui mei, ze ngiam kasui lei. Ziemme kua chipeu, ziemme kua tew lau. Lia kua chipeu, lia kua tew lau. Nra kua chipeu, nra kua tew lau. Nangnui ne, chai kua ne, tew bam di zai na, napoine nang kau chi da lau, ze, anui du ngiam ngiam lei, Zeliangrongme anui herua dane ngiam ngiam lei. Chiziegene, chibe bam zai na, nai ne, brief, zeu ze, nrumpeu sa tat tibe ge, brief kedui kedui ne le su, ziempeu du sa keliebe lau. Ziempeu sa tat tibe ge, brief le su du, nrumpeu du, kedui kedui le sa keliebe lau, zeube ze, ya lu nei de lei. Tewbi de lau namai, aige zina ki wangbe ge, English ne sai ne, 90% chi mak gu lei. Hindi ne sai ne, 50% chi mak gu lei. Chiziegene, anui mi kua sai di zai na ne, anui market ma, market ka, anui kat kat kua chi a nang lei, kacheube ze, anui ka ning dau gu lei, kacheube ze, ya ning ka lei. Chiziegene, mi ki kua gene sai ke lei, kacheube ze, i ne cheu ze, hau su kia mai lei, zie kua, chi mak kau misongga la de lei aige, ka ze le su du, nai ne, mi hangkat, pane hangna ne, pei ze, nruame gu lei ze, ziemme lei, liame lei ze, pei short short gene, acheu ze, rangkeube lei lu lei, cheu ze, nai lei. Misui dei, anai kipeu na, nriame, kacheube ze, lungwang dibe, rehei misongga tat ti kau dei, kum chang, chang, thousand of years, anai ki lung tat ti kau de lei, kacheube ze, anui gu former speaker ram du, salia gai de lei. Mâ chi kamime ramme ne, aige kenung ka anui pau tat tibe, kai kam sim ne lei ze rang ai de lei, pe gu notes lei ze, bau di mak pei mak lei, kane pa aige pe gu notes lei ze, cheu ze, leader bau hangdi kangge pei lam lei. Chiziegene, anai ki lungwangbe rehei chi ra hangge, i leusi poine research tew lu ze leusi poine kecheîne, rawai di lei. Penung ka, pehî ze moderator ne, Rajdhani gene pa ka de lei, dege sa chi ta ze, cheu ze, plorek, plorek kai di ze, tai lei. Chiziegene chuna achu chance pei kedai bei, ziegene du aipau gu ze, kecheîne sai dei rui lei. Nangnui ba ge paper wangchang de mei. Wangchang kam ma anui ze di, aipau ramme tew lu ze na, zai na, ya, aia tau mak lei, aia nzei mak rei lei de ze na, anui gu discussion hige. Kai pei ra la rei de lei, anui baume zi ramme, anui lungaibe heram zi ramme, kai pei ra la rei de lei ze na, anui gu notes ge, correction tew lu ra, rau lu ze, teleu ke lei. Without history, without book, without written, anui gu keraube ga ze, tewdiakbe ga zene, anui mâ ze rangchi lak lei. Bible gene, anai gu forefather ne, anai puipeu ne, na ting ne, keching ting ge, heleu gene tewdiak kai bei, sang gene damai diak beibe ziegene, anai ki, anamai, anai ki gu perei, mâ du, teilung gai ra gam de lei. Chiziegene anai ki teilung gai ra hangâ, keraube ge, haidiak ra hang chang di de lei. Chiziegene anui, nzei mei, nzei mak leu su du, anui keraube ze nang sing di de lei, cheube ze. Ya, acheu ze lung ge lu toi de lei. Anai ki nriame, lungwangbe, cheube ze. Nriame pau zi railangbe lungkeu rai lei, kacheube du, cheube ze, sei de lei. Anai ki gu history, anai ki rawai dibe, anai ki tewai dibe, mpapeu, nempeu, ndaimpeu, nzempeu, kuapeu ne, azang ki gu history ze, proof tei, tau tei, mak tai nane, anai ki gu history ze, proof hang sai chi la lei nui. This is the right, kacheube anai ki sai chi la lei. Anai ki ne, anai ki gu history, ropat kai, ropat kai lu tene, tet, pam lu lei ze, kuapeu ne, no, a tau ma, mpapeu ne, no, a tau ma, dizai nane, anai ki gu history ze, proof tei, cheube rang chi la lei. Kane anai ki raukeu gai dibe ge, chige, kuapeu, papeu, ndeu, nempeu, naipeu ne, yes, azang gu history ze tau de lei, saki de lei, adu anui lu nzei de lei, dizai na, anai ki gu ze proof wangchang de lei. Chiziegene, mâ tatpeu lei dege, nempeu de lei ze, mipumme peu, hepumpeu de lei ze, anui consult tew ra pechu du bam di di de lei. Zaine, anai ki, nriame gene, nriame gene, nempeu du pat de lei, nriame gene, papeu du pat de lei, nriame gene, kuapeu du pat de lei. Chize history gene bam lei, aige i kecheîne rangkeu lei. Anui pau lungkeu rai gene, piakeu, piakeu ze, anui pau riheube number 5. Anui pau riheube ting ge, neu pau ze piakeu de lei ze lei. Neu pau, mina himbe. Mina him, sorry, neu pau, dinambe ze piakeu de lei kacheube. Neume ne, proof, penui ne tei hetu kaibe. Nriampau riheube ting ge apau dinambe du, nriampau riheube ne apau dinambe du keu chu de lei kacheube ze, neume ne proof, chize, penui ne ruai de lei. Anai ki nriam gu, anui pau ze, anui pau riheube ze, daibe ting ge lungkeu di ku mei kacheube du anui research tew du nang di lei. Anui pau riheube gene ngkeu ze, chigene, helui himbe, nchibe, kedi serang ting ge, kedi serang ting ge history kedibe, rawai de lei. Zaine Herakendingpeu ting ge du, anai ki history, Herakendingpeu rasam, book poine i roi lo luang le ne namai a tew mak ge. Herakendingpeu ting ge, pampeu du hangbe ge, Herakendingpeu a ki lei di tau ku du, che lei, pampeu lei ze, guampeu lei ze, di tau lei. Chize anai ki, cham tat mak lei daga kat gum ze bam ziegene history sang dege tei tau ra chang di lei. Chiziegene, Herakending gene Asenbe keu dei, zaine Asenbe gene, Hemang keu de lei, Hemang zi ze Ihimbe che lei. Pe zi singbe Ihimbe che lei. Ane pe zi ze che lei Hemang, Hemang ne ku tat ti lei che lei. Pe na zi Imuang, Imuang na zi Kuirang, Kuirang ni zi Kedi, Kedibe, Kedibe na zi Heluipiang, Heluipiang zi Naigeng benai ze Naising bam che lei. Chize, Naigeng benai Naising bambe ting ge, Nrimrim di ge lungbe ting ge, Meuseu Puiwang de lei kacheube ze. Chize, petau dibe kau lei kacheube Meuseu, anui pau Puiwang gene Nguibabe, cheu ze, keu lei, cheu lei. Nguibabe na hangchum bam de lei, cheu lei. Nguibabe na hangchum di Nanggang, Kaching, Nrimbangbe, cheu lei. Chiziegene anui Nguibabe na hangchum bambe ge anui Zeliangrong chigene pa ta ga kat, hekua kat kat chi sing a ku lei. Anui chi mak bambe ze, mâ ga tat tibe, our forefather, mâ ga kat kat tu ngoi lak ri ma di mei sam gene, nune yang kua chi chi lak lei, signal te lak di lei, chi mei sam gene, mâ ga bam di mei kacheube le anui chat mi ra gu lei. Kat kat kua chi ta di bambe. A sipeu ne, ya, ki na pau, lungkeu lu, peu kat ne, kane, anai kum, kai him reu pau ta di za, anai kat kat kua lei che chi tau lei. Chine a gum du research tew ni ke lei, chibe, kat kat kua chi ra hangge, tat tibe date 6 mai ge, Longdi Letkhwang, anui release tew de lei, Longdi Letkhwang. Chi tew pat de zai na, anui haimena, chize heli ke lei. Chize heli ra tew ke lei. Anui gu common language gabe ziegene, anui hangge problem kesang de lei. Naga gu meeting te kai ga Nagamese. Tau mak du, tau du Nagamese. Cheu ze, kechara lu lei Nagamese tew bei ge tat ti de lei. India ram wang dai se, tau du, tau mak du du, cheu ze Hindi. Tuta bam ga Hindi lu lei tew bei tat ti de lei. Adage, anui pau Izube ne Nui ge nang tew ke lei, Nui, se ba na se lei Nui, na Yangkhulen, Manipur me ne Yangkhulen, Yangkhulen ze. Lei anui pau Izube ne Nui nang tew ke lei, ze, se lei. Aige kenu ga i, ram ke da, hepum kiebe lei, namwangbe lei, aige Nringnimlung lei, kacheube ramme ze, aige rang ai de, Nringnimlung benai ze, Nringbe gene, anai ki Nriame kiang, tat kai dibe, bam lei, kiang na chige. Kiang na chigene pat de lei, chigene Nringbe na, Nringbe na bau ze, aige Nriheube lei, Nriamreng lei, Nambuing lei, Nriamwangbe lei, Ipungbe lei, Teteng lei, Hechubuing lei. Hechubuing ze last de lei, Hechubuing ze apau, chige, mbau pung wa ge henam tew pau de lei, pau ze. Chipau ngkang a haimena chiu lei, cheube ziegene chi ra numai de roi mak ke lei. Apau ngkang a chi kam lam lei kane, haimena alia ngkang a chi ra numai de roi mak lei. Chiziegene aige, alia, kiangge du, Nringnimlung kiangge du, Hingdi Keng, Tipingbe, Heguangdunglung, Kedeikamtong, Hingdi Liang, Namtunglung benai Nrisuang. Chipau kechangbe ngkang a haimena chiu lei kacheube ziegene, aipau ria gene roi de lei. Apau ngkang a chi ra numai lei kacheube ziegene. Chiziegene roi lei roi kum lak ta ze apau ria gene roi de. Zai kiam kat zene, Ngaubuibe chang bau ne, acheu ze, tat ti de lei. Ngaubuibe name ne, Namdiwangbe, Himziebe, Zudau, zai, chau chau roi mak du bam de lei, Nabime zi ramme, acheu ze tat ti de lei, de lei. Na aize nai ki Assam, Manipur, Nagaland lung tat tibe, aige, anui ki, anui paume zi ramme, chibe ria, acheu ze, rang ai de lei. Ana, aram ram ge, kaching chang gu, kaching chang gu la lei. Chize Hechubuing na kaching de lei. Kaching ze. Apaume Hechubuing na gim ge, apau i lungkeu pau gim ge, apaume Kiding lei, Kunsang lei, Kunreng lei, Nraibuibe lei, Ketagumbe lei, Kachingbe lei, Hepbe lei, apau ze hena lang pau de lei. Chize apau Hep pecha i ze. Aigum de lei, ra mi ki pe rei apau ning ka, nri song lai nam tung lung kiang keu de na haimena chi u, chiziegene apau pia gene rau dai de lei. Na leu lu apau lung tak ge, rau wangchang mi mak pe ramme, rau tau mi mak pe ramme, hangkat chi ga kai ngai ni mei pe kak ge, chai mak ti mi bau du bam lau ma lei. Achu meram du bam zai na, anui kat kat dage, teleu mi ke lei. Zai ne, anui puina Ruame du, anui puina Heliame du. Aige, anui paume zi ramme, ui, nreibe tat ge, mpui lung di peirei ting ge, mâ mâ ge, lungbe ting ge, anui pau zi, azang zia gut nsang mak rei lei, azang zia rai mak rei lei, azang zia tau mak lei zai du anui correction tew ke lei. Aize final de lei, ai tau de lei, cheu mak lei. Anui lu su anui aize history cheu ze, research tew pro pro ge, anui paume zi, aize, aize, aize lei, cheu ze, seu ze roi kau de lei. Chiziegene anui Zeliangrongme, lungkeu dibe, zai Nriamme, lungkeu dibe, ge anai kipeuname ze, hezat ching gu lei, cheube ze, anui chi ke lei. Anai kipeuname ze, hezat chingbe kau, tane anai kipeuname ze, chuna alui tew za Assamram ga helui du kesang ke ze lam lei. Kane, hezat ke lu, kat kat ze anai ki, ning te nang mak lei. Kat kat ze peu mak lei. Meramme ki a, ki bau kecham de lei. Kane, ya, apau zat lei, be di ga, kat kat ze kemet leu, wi, chita di gu, pe pau pau dai ki mi tat tibe kau leu stu. Ne peu lei, pa peu lei, nai peu lei, zat peu, meramme ki a, kena di gu ze, ai, nai ki peuname de, nai ki kat de lei. Anui kena mak de, nai ki gene zei lei lau, nai ki ge tew lau, sa lau, nai ki ki bau kat de lei, meramme cheu di lei ni. Kane nai ki a, mi ki pau pau na pau chum, chika bria chang lei ze, bewa deu di kau de, nze Nriamme cheu su, nang ge cheu de lei ni. Nriamme cheu su de, deu di kau de, pau chum chang de me, pau medai chang de me. Chize automatic anui karunne, anui du tew de de me. Chine cheu mak ke lei. Kane anai ki Nriamme ramme, mâ chi ningching ge lai kai ke lei, mâ chi ningching ga dizai nane, anui mâ ketew, mâ ketew stu miram chang cha lak ke lei. Kenu ka statistic report ramme pie gaibe ke lei, mâ chi ningching chang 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 lei. Miramme ki ane IAS tu tu them la de lei. UPSC, kane doctor engineering tu them la de lei, kane anai ki peuname, kat ke de mi ba kerang, kau keu kam ra ga rei lei. Assam, Manipur, Nagaland te roi ze mi ba kerang, aize 10 fingers, kau keu ra ga rei lei ze. Chi azang, azang, azang kau keu kam ra ga rei lei. Aize mi kang ngambe kat lei. Tewbe ne lau, anai ki zina ki lu ze, mâ chi ningching ge, hang lak bambe. Tewbe ne lau, dizai na, anai ki peuname kat kat tu hegum mak ziegene du, aize kai lau lei, cheube ze, mi ka ge ning tau tau de lei. Hangkat peu kia, mâ chi ningching ge, leusi chi sang hang lei kane, pe ki kelak sia gene, leusi ketei chi lak ze, sau di kau du mi song la lei. Chiramme du anui kat kat ze tinggeu ra hangge anui petau lei nui. Namai aige anui kangpeu, ana i ne pa kelei ge sap kai de Ahung Riame, Hungkeu Kam Riame, council gu joint secretary, council gu chuna pa, additional secretary gene promotion nang lu ze secretary na pa ngau de lei, autonomous council gu secretary pa ngau de lei. Pa ze, leusi ga ketei ding ting ge, anui paume ki, Manipur ge Tamenglong ne bam lu leusi ketei ze bam, tane pechu penui ne tei lei kacheube, sa sa lei. Chiziegene pa chigene teichum ziegene mai zina chang ngau de lei ni. Pe gu, pechu zina chang ngam tew di de lei. Na aigum ramme du, hangkat ne, hangkat ne, ke di ze na na ki zina chang lei. Kane, anui, deu di kau dei, pau chum tat tei, pau medai tat tei, tinggeu chang lak ke lei, bam di ze na na, anai ki miram chang chang lak ke lei. Chiziegene, acheu mak ze, anai ki kat kat dage, chang dui ta na close bam ra hangge tew ke lei. Zaine mâ ta tew bam zaine, discuss tew ki ke lei. Tu mak ze, hegei mak ze discuss tew ki ke lei. Without discuss, mâ ta tew tewbe ramme ne failure pat pat lei. Chiziegene discuss tu tew ki ke lei. Mai mâ ta tewbe ramme du, aige mâ tewwang chang mak ramme misongga la de lei. Aige la, la nung ramme lungneu zu gu de lei. Ngau ai zi ga aige petau mak te ba, tâtewbe tak ram tau mak te ba, cheu lau de lei. Leu lei ze, anai ki di da ze, mâ sam ga da, zanai nanai ge, mâ ta ibe, pelui ibe, tew tau mak pe ramme du, teleu wang ra hangge, anui ning ke lei. Tewwang chang mak pe ramme namai du misongga la rei de lei, kacheube, nangnui a sa ba i du ngau lei. Chiziegene, chi tewwang chang mak pe ramme ze, anui tewwang dai ra hangge, teleu ke lei. Zaine kat i ne discussion hi anui lu ra hangge lu nei lei. Namai aige, anui gu common kacheube, teibe, heu, kat ka, kat kena namai lu kat ka ra nei lei. Heleu di zaine du, heu. Heleu tew dege anui ze, kat kat kau chi ma ne heleu du, Zeliangrongme. Samsam ne, anui ki Manipur Nagaland ge lung bam su kat ka. Tew sam ra apau lu a sam lei, kacheube, heu. Chize, tew nei lei. Sam ne kechîngme leu ramme. Namai, Tew zene, apau lu a Nruam du tew dei, apau lu a Ziem du tew dei, apau lu a Liam du tew dei, kacheube leu ramme bam zane, sam rapat, chigume research tew lu ze, anui general wang kaherua mai ge heleu du ra hangge, chigume du, anui peu lei, iu lei, cheube, ya lu nei de lei. Kanung kane aige, anui heleu tew de, hedang ma, anui puina pei lam de li mai de heu. Pau leu ze anui puina Nruame Liame tew mei tew mak mei. Karia bam dui ling da, ringbung ne pi kelau keu ze sa lei. Chuang bang tekun dui, hangpiang le seu, hanglim rai lui lei ze. Mi ki ning ning te tew cham da lei, chena cham bi lu me chima ka lei su, acheu ze anui tew de lei. Daze, anui puina Nruam du tew tew la lei, Liam du tew tew la lei ka. Heleu ramme, ibe ramme, common anui thai na tew sam duibe leu ramme, ketai lu lei ze, social gathering hi ga, heleu lei tew de lei na lei chuna pring, pring ai ze, anui chigum lei ze, tew ai ne iu mei. Cheube du ya lu nei de lei, chiziegene, chigume tew ne, kat-kat dage anui entertainment tew ne, kat-kat dage anui kahegup ramme, bam gu lei. Daze, hepua heleu gene, kat-kat dage kahechutbe bam lei. Daze, sa ti da, anui pehî ramme, misongga speaker ramme bam ziegene, sai ne rei de lei, ene lum du lum da, i wang dege 90 percent, 100 ge 30 percent a kangmui gu bam de ni. Yes, kacheu gu mi kangmui gu mi chi ta da. Ya, na pi a mi cheu ra mui ai, yes, mi sa ra mui ya, cheu da, yes, cheu gu mi ne, kangmui gu mi chi ta da. Chiziegene, sa ti du ngau lu de. Na ni peu ge sam sa run ne, bu ka zai kam de, bu ka de sa le. Chipai pui a ge, pai pui ni pui ni pi wang lu ham le zai ge. Ham na, ku tew lau pai lau nang, ham i sam sa lu ham de be. Tat ti zai ka na gu kemeng sei ga di da, nang ketang mai nang gu sa, nchu ngau lu ge a gu kemeng sei ni ndo ham le be da, dong a tai le ba che la de bi de. Ti de sa ti ta de, bi ne sai de, sai bi ge sa mau sa poi wang da. Lu ne lau, anu sa, anui wang da ra be, ma pi ki bi bra me. Anui te wang kele, che de, sai ka dai de. A sui de, hai na de de. Thank you, brother Jonobe.